komjuri pu angthek le, weakness. Police dokok seta thangta avedun thekthedet. Dak pene pena ghotona do seta Karbi Anglong along, Assam arlo along, Chomang atum le vangpak seta, Nepali le vangpak seta, kaprek le vangpak seta, Assam police dolong mati aron ateng abang ke. Meghalaya police nangchejokdunji akam si avelo. Un ta un-elo, illegal lo, aron ta kali. Te kopisi latum vangpak lo. Pen Assam police atum pisi thangta pudun thekthedetlo. Lahenlo situation abang ke. Lasi nelitum ASDC aparty pen kipuji abang ke lahenlo. Non abang ke. Mane, labangso Sixth Schedule pen abang ke ahoi cherai un-elo, state nangpivek nangpo. Lapen penang asong do, state aphan ta Sixth Schedule ingtang mu pu, halasi halabangso abang kehang ta ington nangpo alanglitum. Lapen non hormu hortar kalukson anta sorkar ahin pen compensation latum aphan pinai. Lapen protection abang ke full pinai latum aphan. Ahoi along abang ke protection full pinai. Arnisi ason langdun phrong abang ke chokche. Khanduli ta signboard kapalangno ta langdun phrong police atum, Assam police atum. Jirikindeng along Chomang atum vangpak ta langdun phrong. Jirikindeng mane Muthadel ahin. Meghalaya police Karbi Anglong nangluchok ta Assam sorkar asor arki angden avepin pu abang ke lake cheplangkle. Lake kroikre nelitum ASDC pen abang ke. Lahenlo nelitum kipuji abang ke. Ba kaprek atum mane, hadak local atum pulo, Chomang atum si pulo. Vangpaklo, pen penang ahormu phalangno tekanglo. Lasi nelitum kipuji abang ke compensation pinai. State government pen ta pinai, council pen ta pinai. Lapen Meghalaya asor ta labangso abang ke compensation abang ke pinai. Athe Meghalaya asor aphan nelitum kipu longpo abang ke Meghalaya police involve ke mati. Aphrang ahut involve, non ta involve. Lasi, lason illegal trespassing, illegal intrusion abang ke mo non aphi ke ghotona avedet nangpo. Mane, it is a reflection of the weakness of the Assam government mati. Non Mizoram pen ahoi along ta Assam police atum aphan Mizoram police atum abobok thangta kevedet. Ahut pen ahut ke even Nagaland police atum ta nanglut thangta cheven thekthe. Non Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi along ke iphongvet kali, abatai batai si Meghalaya police atum nangkelutlo. Seta Assam government atum pisi ve thekthedet pu abang ke nangkerai kangtung telo. Nelitum